Waiting for music. Hello, everyone. Welcome to LionWing Talks, a show where we discuss all things LionWing, tabletop games, and Japanese games. My name is Bradley Hailstorm. I'm the founder and president of LionWing. Today, we have a very special episode of LionWing Talks. Why is it special? Well, because we've got the designer with us from Eldritch Escape Tokyo. I know you all are dying to hear from him. Let me do some quick introductions because we also have an interpreter on the line as well. So there's three of us on this call. We're going to be going through some questions that I know you all will want to have answered about Eldritch Escape Tokyo and about the design process and philosophy behind this game. So I'm really, really excited to have this conversation today. So first, we are joined by, of course, the man himself, Fuyu Takizato. He is the designer of Eldritch Escape Tokyo, one of the principal designers at the development studio Draconian. And we are also joined by someone representing Draconian and Fuyu-san, and that is Eamon Henschel. He will be doing our real-time interpretation for this interview. So, Fuyu-san, Henschel, welcome, guys. Thanks for being a part of this call. Oh, nice to meet you. 冬さん、よければご挨拶お願いします。ドラコニアンの滝里冬です。よろしくお願いします。Hi, I'm Fuyu from Draconian. Nice to meet you. All right, so we're going to jump into about 15 interview questions here today, and hopefully we're covering the gamut of things you all want to hear about. Tried to identify some questions that I definitely know backers and fans will want to hear Fuyu-san talk about. And then we've got some additional questions that I think will be good to just kind of round out what Eldritch Escape is. So without any further ado, let's jump into this thing. Fuyu-san, can you tell us a little bit about Eldritch Escape Tokyo in your words? Because I think the fans will want to hear about the game just in general from its designer, you. はい、では早速、インタビューを始めていきたいと思います。15問ほどの、ゲームについてのいろいろな質問を冬さんの言葉で伝えてもらえればと思っています。まず第1問です。まずこの東京エルドリッチエスケープについて、詳しい説明簡単に少し説明していただければと思います。ぜひとも冬さん本人の言葉で伺えたらきっとファンの方が喜ぶんじゃないかと思ってますのでよろしくお願いします。はい、わかりました。東京エルドリッチエスケープは夜の明けなくなった東京で人間を捕食する巨大な怪物エルドリッチを狩るゲームです。エルドリッチの存在に普通の人間は気づいていません。エルドリッチがそこにいて人間を食っていると理解できてしまう者たちを皆さんが演じて遊ぶことになります。ただ、このゲームにヒーローは存在しません。私たちはごく普通の人間でゴルフクラブとか鉄パイプとかを持ってエルドリッチと戦わなければなりません。おそらく何度も何度も死ぬことになるでしょう。でもそこから何度も生き返らせてくれる相棒がいます。何度も死んでエルドリッチの行動を覚えてエルドリッチにとどめを刺す。これが東京エルドリッチエスケープです。ありがとうございます。Eldritch Escape Tokyo is a game where you hunt giant human-eating monsters called Eldritch in Tokyo, where dawn no longer breaks. Ordinary people are really unaware of this Eldritch's existence, and you play as someone who can actually see the Eldritches and watching what they do to the human race. However, you're not a hero in this game. You're just ordinary people, but still you're forced to fight these Eldritches with such iron pipes and golf clubs. You're likely to die over and over again, but you have a partner who will revive you every time, and through your death you will learn the routine of Eldritches and also get stronger, and finally defeat the Eldritch. And that's the gist of Eldritch Escape Tokyo. Thank you, Fuyu-san. I think the premise of Eldritch Escape is so fascinating. And I love the idea that you're not a hero in this game. You're just an everyday person trying to survive. It's part of why I was so drawn to this game, that, that premise is so unique. So thanks for talking to us about, the high concept of what this game is. So yes, the game takes place in Tokyo, but the setting, as Fuyu-san, you just mentioned, takes place in, yes, ordinary Tokyo, but also
not ordinary Tokyo, because this is a Tokyo where it's kind of trapped in perpetual darkness. The sun doesn't rise anymore, which is very fascinating. So, Fuyu-san, can you tell us what inspired the setting of Eldritch Escape Tokyo? はい、まず、ご説明ありがとうございます。このね、世界設定が特に興味惹かれて、初めてこのゲームを知ったときとても興味惹かれて、ぜひともうちでというふうに思っていましたと。続いて、そのゲームの説明の中で聞いたんですけれども、やっぱり舞台は東京なんですけど、普通の東京ではないですよね。永遠の夜に閉ざされた東京という中で、一般人がですね、ヒーローではなく一般人が、なんかサバイバルを頑張るというようなシチュエーションになっていると思うんですけども、東京エルドリッチエスケープの、舞台設定のインスピレーションは、例えばどのようなものがあったかということを教えていただけますでしょうか。はい。最大のインスピレーションを受けたのは、私が愛してやまないゲーム、ダークソウルシリーズからですね。冬の一番好きなゲームで、一番好きかな 2, 番目かな一番好きなのは、アーマードコアなんですけどね。そのダークソウルシリーズの雰囲気、暗く陰鬱とした雰囲気と、かすかにヒロイックな要素、そして、膨大な設定を背景に持ちつつ、多くを語らないスタイルは、私のゲームデザインに深く根付いています。それから、ダークソウルとはまた別の話なんですが、周囲の誰も気づいていないけど自分だけが何かを感じ取ってしまうというのは好みのホラーの展開の一つです。恐怖すべき怪物に鉄パイプ一本で対抗するのはきっとエキサイティングだと思いました。以上です。なるほど。なるほど。ありがとうございます。Okay, so the biggest inspiration comes from the game series he loves, the Dark Souls series. His top two favorite games are Dark Souls and the Armored Core series, so he has a strong From Software influence. And Dark Souls has its dark, melancholic atmosphere and subtle heroic elements, and the style of having an extensive background, but it's not really revealing too much, but you can feel it. And that has influenced his game design a lot, including the Eldritch Escape Tokyo. And this is a bit off from Dark Souls, but he loves kind of a horror theme where everyone around is oblivious to what's happening, but you alone can perceive something sinister is happening. And he thought it would be exciting to confront such dreadful monsters like Eldritch with nothing but an iron pipe. Will be like an exciting theme, and you can see the art, something resembling his image too. And that's about what he has mentioned. Great. Yeah. You can definitely feel the Dark Souls inspiration in this game. And I love that Fuyu-san touched on, I'm glad you touched on the kind of the esoteric storytelling and lore of Dark Souls, because some of that is in Eldritch Escape Tokyo as well. And I think that's a very unique design approach, especially for a role-playing game. So speaking of, the narrative backdrop, Tokyo, why did you choose Tokyo as the setting for this first installment? はい、ありがとうございます。ダークソウルシリーズのストーリーテリングについてのコメントがありましたが、それ触れてもらえてとても嬉しいです。そういったね、ダークソウルシリーズの背景の語り方みたいなのは、とても作品の顕著な部分だと思うんですけども、TRPG においては結構稀有なアプローチだと思うので、そういった意味でもこのゲームがより特別なものではないかと思っておりますということです。それでは第3問目に入ります。なぜ作品のですね、舞台に東京を選んだのかということをいろいろ教えていただければと思います。はい。東京を選んだ理由ですが、もともとエルドリッチエスケープは小規模で短時間で遊べることをコンセプトにしたタイトルでした。なので、なるほど。ルールと世界の把握を素早く済ませてもらうために、世界の舞台を、検索すれば無数に画像も情報も得られる東京としました。で、あまり誰も知らないようなところを舞台にすると、検索しても情報が出てこないですね。そうですね。でも東京を舞台にしておけば、誰でも東京っ
って検索すれば東京の画像が出てくるので、はい。それとまた別の理由で、大都市のビル群を舞台に巨大で恐ろしい怪物と戦う一般人という構図が、とても美しいと常々思っていたのもあります。はいはいはい。なるほど。一旦通訳しても大丈夫ですか？以上です。大丈夫はい、です。ありがとうございます。So initially, for you conceptualized the game to be a small scale and quick to play one. To quickly grasp the rules in the world, he chose Tokyo as a setting because, when you go on the internet and browse and search for stuff, it's easy to find like pictures or information relating to Tokyo and various areas. If you choose like a minor area in Japan or somewhere else, maybe people who want to play the game will have a hard time like finding out where their character is set. And that's the major reason Tokyo was selected. But then separately to that, having an idea of ordinary people fighting giant monsters among the skyscrapers of a big city always seemed like something beautiful and something really striking to Fuyu too. And those were the major reasons he chose Tokyo as the setting of the game. I love that size was really factored into kind of everything from the player design to the Eldritch design to the background design being set against these massive skyscrapers. Size and overcoming something that is bigger than you is so central to the core of this experience, and it makes sense why Tokyo was chosen. This is a game that really is designed for players to create their own scenarios, and so it makes sense why Tokyo was chosen then, because it is easy to find pictures of Tokyo, or even if you're not searching out Tokyo through a Google search, everyone kind of has an idea of what that city looks like. It's iconic. It's just like New York. And so if you're a GM, it's really easy to storytell in a city that you can easily visualize or find reference points for. And as a player, it's easy to picture yourself in a city where you can also visualize where your player would be. So that's kind of brilliant design there in choosing Tokyo. So I'm curious, how is Eldritch Escape different, Fuyu-san, from your other games? OK、まずありがとうございます。サイズ感っていうのがゲームデザインの中心にあるのがとても興味深いなというふうに今思ってます。やっぱり大都市であったり巨大なモンスターであったりそこで戦う一般人であったりっていうですね、小さきものが大きなものに立ち向かう大きなところで一人きりでなっているみたいなそういったですねゲームの根幹がそういったところからビルドアップされているのがとても興味深くて面白いなと思いました。また東京のイメージはねみんなGoogle 検索とかすれば見つかるんですけども、でも東京はね世界的に有名な都市ならなんとなくみんなイメージ持ってるから、海外のプレイヤーでも GM でもイメージを持ってシナリオを作ったりキャラクターを動かしやすいんじゃないかなというふうに思ってますという今意見がありました。ありがとうございます。はい。では続けて4問目です。ではですね、ちょっと東京エルドリッチエスケープ自体の話から少しずれるんですけれども、これまで冬さんが作ってきたゲームと比べて、エルドリッチエスケープはどのような点がですね、より特徴的なことになりますかということをお話しいただけますでしょうか。そうですね。エルドリッチエスケープは、攻略法を読み解いていくというスタイルを施行しています。まず間違いなくエルドリッチと遭遇した狩人プレイヤーはすぐに、一瞬で死んでしまうと思います。敵は強く狡猾でかつ人間を餌であるとしか思っていないので、まず必ず絶対死ぬと思います。ここまで訳します、一回。はい。ありがとうございます。Okay, we're gonna cut in the middle and translate first. Eldritch Escape Tokyo explicitly aims for a style of gameplay where players have to decipher the strategy of the Eldritch to win. A hunter encountering an Eldritch will most likely die instantly in the beginning because the enemy is strong, cunning, massive, and humans are only their prey. So basically,
that's the beginning of the like concept. And now we'll go back to his. OK, じゃあここまで説明終わったので、続きをよろしければお願いします。で、何度も何度もプレイヤーは死ぬことになるんですが、その死んでいくうちに、エルドリッチの行動が徐々に分かるようになっていきます。そうやって攻略法を読み解くことで、プレイヤー自身が強くなった気分になれる。そういう攻略法を読み解くスタイルのゲームというところが、異なる点かなと思います。なるほど。はい。はい、ありがとうございます。なるほど。However, through repeated death and battles, players or the hunters will surely find out how the Eldritch moves and find a strategy to defeat them. Fuyu believes that when players actually decipher how to destroy or defeat the Eldritch, they feel that, invincibleness or the power inside them feeling like I finally did it. And he believes that is the most enjoyable part of the game. So he wanted to depict a battle where players unravel the boss strategies. And that's why he chose this kind of game style for Eldritch Escape Tokyo. It's funny. He mentioned Dark Souls as a primary inspiration, and you can feel it in the atmosphere and in the setting. But as you just talked about, you can also feel it kind of in its core design. Combat is such a central part of this specific RPG, and that idea of trying to figure out the right strategies, the weaknesses of the bosses. So that you can then exploit those weaknesses and finally defeat them after, of course, getting killed a whole lot. It's Dark Souls, right? And so, it's great that he wanted to offer that kind of experience, and using Dark Souls as such an inspiration makes a lot of sense. So if combat plays such an important role, how did you come up, Fuyu-san, with the battle system? Okay. そうですね。今、先にダークソウルの影響があるって話を聞いたんですけれども、この戦闘デザインは間違いなくそのダークソウルの空気感が感じられて面白いなというふうに思いました。ダークソウルの方もね、強力な敵とぶつかるたびに、相手の行動パターンとかを解析したりね、弱点とかを見破って、倒すまでにね、何回も何回も殺されながらみたいな経験がきっとあるのではないかと思うので、そういったのに近い形のイメージが本作にもあるのがとても興味深いと思いました。では、そんな次の質問です。そうですね。では、そういったやっぱり戦いの中でですね、敵の弱点を見出していく戦略を見抜いていくっていうようなところが、やっぱりこのゲームのコアは戦闘ということになると思います。じゃあ、この戦闘システムというのはどのように考案されましたでしょうか？エルドリッチエスケープの元になったゲームがありまして、我々が過去に制作した明けのことのエアゲトラムと、あと国権のアバンドナー、エアゲトラム・ジ・アンサラーとアバンドナー・ザ・ブラックソードというロボットアクション RPG を作ったことがあるんですが、それらの作品では、敵の行動方針が事前に用意されていて、プレイヤーはそれを予想したり記録したりすることで、ただぶつかり合うだけではなくて、それを相手が何をしてくるかっていうのを記録していくことで、誰でもエースパイロットの気分を味わえるようにしていました。なるほど。一旦ここまでいきます。はい。挟ませてください。はい、ありがとうございます。Eldritch Escape Tokyo was inspired by two past mecha robot action TTRPGs he has developed, which is called Argstrom the Answerer and Avander of the Black Sword. In these two games, the enemy's routine or behavior was predetermined, and players could anticipate or record what the enemies have done in each routine, and eventually they'll know exactly how they move, so they can move and fight like anybody can move and fight like an ace pilot
of the mecha or the robot. Okay, now we'll go back to Fuyu again. はい、じゃあすいません。一旦続きをよろしくお願いいたします。はい。で、エルドリッチエスケープの方は、エースになるゲームではないですね。泥臭く這いずりながら生き延びて、ボロボロになりながらエルドリッチを狩るゲームなので、それらのベースとなった思想からさらにデッドリーに死にやすくしました。その代わりに何度も何度も死んで攻略法を見つけてもらいます。で、エースが1回のバトルで敵の弱点を見出して上回っていく存在なのだとしたら、エルドリッチエスケープの狩人はボロボロになりながら小さな活路を無理やり見つけ出していく、やんまき存在であるというイメージでデザインしています。なるほど、なるほど。ありがとうございます。However, Eldritch Escape Tokyo isn't about becoming an ace hunter and killing off tons of eldritches, but about surviving through like this haunted world while being battered and bruised. So for these games, it's easier to die. So instead of while an ace discovers and overcomes enemy's weaknesses in one battle, in Eldritch Escape, Hunter has to die many times or get bruised really badly to scrappily carve out small paths of victory to prolong their survival in Tokyo. And that's the idea behind developing the battle system for Eldritch Escape Tokyo. Yeah, and so central, because dying is so central to the gameplay loop. Fuyu-san, were you ever worried that players having to die so often would be kind of put off by that, or would be too disheartened by that and therefore not come back to the game? Was that ever considered or thought about? ありがとうございます。今の説明でもね、繰り返すしのような話があったんですけれども、やっぱりそのキャラクターの、一時的ではある死亡というのがゲームのプレイの中心に入ってくるため、このキャラクターの死っていう要素をプレイヤーが、嫌がったり、その遊び続けることを心折れる原因ではないかというふうになってしまわないかということを心配したりということはデザイン中にはございませんでしたでしょうか？全く心配しませんでした。というのも、何度も死んで何度も生き返ってエルドリッチに食らいつくゲームだぜと説明した上で遊びたいって思ってくれる人は全員私と同じ趣味の人だと思っているからです。なるほど。はい。一度訳してもらっていいですか？わかりました。はい。No, I wasn't worried at all. I believe anyone who wants to or decides to play this game where you've been explained that you will die and resurrect repeatedly to tackle this monstrous eldritches, I believe they share the same kind of passion towards game as I do. And じゃあ、はい。どうぞ。続きをどうぞ。はい。Great. もう一 Oh, wait, hold on. He has a little bit more. もう一個ありまして、このゲームにエルドリッチエスケープに理不尽な死はないんです。エルドリッチから死ぬ時に何をされたかプレイヤーは必ず覚えているので、されたことを回避できるようになっていく、自分が強くなっていく実感があるので、何度死んでも立ち上がることができると思います。なるほど。わかりました。はい。And plus, dying is not, something that's pointless or negative, because every time a hunter gets killed by an eldritch, the player and the hunter will remember what the eldritch did to them to get killed. So, every time you die, you will learn something new. So you'll have a sense of getting stronger. Plus, that is actually what's fun about the game. Yeah. So combined with that,
So combined with those two things, he believed that there will be no worries for people who will be playing this. Absolutely. You know, I think death in Eldritch Escape is not punitive, but empowering, which I think is such a fascinating concept in a medium where death can be so discouraging in other TTRPGs. And here, yes, it's central to the gameplay loop, but it's actually rewarding. So it's really quite amazing what Fuyu-san you've been able to do with incorporating death into the main loop of the game and how important a part of the gameplay flow dying really is. So before, and not to totally transition away from the combat, but before Fuyu-san, you mentioned the art, the art of the game. An important ingredient of this game is its art. Did you know from the beginning that you wanted to work with Kahata-san to develop this game's illustrations? はい、まず前の質問についての詳細なお答えありがとうございます。そうですね、エルドリッチエスケープでは、死はですね、ネガティブなものではなくて、むしろ、ですね、ポジティブで、力をくれるようなものなんで、むしろキャラクターとしてはですね、死にに行くぐらいの気持ちで突撃していくことがむしろ称賛されるようなゲームの作りになっているというのはとても着眼点が良い素晴らしい構造だと思いました。というのがまず前半部分でありました。では、続きまして、次の質問です。ちょっとゲームのデザインの話からちょっとずれていくんですけども、やはりゲームを作る上で切り離せないのはやはりイラストだと思います。東京エルドリッチエスケープを作るにあたって、最初からですね、今回は小畑さんがイラストレーターを担当されているんですけども、小畑さんの絵を最初からイメージしていらっしゃいましたでしょうか？はい、エルドリッチエスケープのミニサイズ版がまずあったんですね。そちらでは、バトルだけを遊ぶという初期版だったんですが、その時は小畑さんの画風が噛み合うというふうに想像はしていませんでした。その時点では、エルドリッチエスケープの主役は狩人だけで、狩人が敵を殺し、狩人が明けない夜を逃げ続け、狩人が次なる獲物を探すというストイックなゲームだったんですね。はいはいはい。一回訳してください。はい。ありがとうございます。When Fuyu created the initial mini-sized battle-only version of the Eldritch Escape previously, he hadn't thought Kohata's style would fit, because back then the game was more stoic, with the hunter as the sole protagonist, killing enemies, fleeing in the endless night, and then hunting the next Eldritch. And now he'll continue. どうぞ。では続けてください。はい。その後に、今回の日英同時発売での、フルサイズのエルドリッチエスケープをやろうという企画が持ち上がった直後に、規模を大きくするなら、エルドリッチもまた主役であるべきだというふうに考えました。そこで、この世界のもう一人の主役であるエルドリッチを任せるなら、小畑さんしかいないと直感しました。小畑さんは本当に雰囲気のあるダークでかっこいいビジュアルをいつも出してきてくれる最高のイラストレーターなので、はい。はい。なるほど。以上です。わかりました。はい。However, when he decided to release the full-size Eldritch Escape Tokyo, both in Japan and overseas, he came up with the idea that maybe Eldritch should be also like a pseudo protagonist kind of existence too. So, rather than featuring only the hunter, the Eldritch should be in the frame too. That's when he intuitively knew he had to entrust Eldritches. And then he thought, yeah, Kohata must be the illustrator. Kohata has previously illustrated other games for Fuyu too, so he was very familiar with Kohata's style. He always delivers dark, cool visuals with a great atmosphere, and he's one of the best illustrators in Japan, definitely.
Yeah, the art style that Kohata employs is just unlike anything else that you see, certainly over here in the West, and I think it really does fit the tone quite perfectly. You know, you mentioned that the Eldritch, over time, once we started developing the full-fledged release, the Eldritch themselves became part of the cast, and I hadn't thought about it in those terms until right now, but Fuyu-san, you're right. The Eldritch, this game is almost like an ensemble cast because of how critical the Eldritch are to the entire experience, both of how they look in the setting and then, of course, in combat. It's almost the Joker to Batman that you can't have one without the other, or if you do, you don't tell the complete story. So I love thinking about the Eldritch now as part of the cast. That's really great. May I translate there once, please? Of course. Okay. ありがとうございます。そうですね。おっしゃるように、小畑さんのイラストはとても独特なタッチで、海外でもですね、とてもユニークで、他に類を見ないような絵柄なので、この世界にとてもマッチする世界観のイラストをたくさん提供してくださっているというふうに思いました。と同時にですね、今お話しいただいたそのエルドリッチも、ね、主役のような存在であるっていうことについては、とても今初めて聞いて確かにその通りだなと思って、ハンターと、エルドリッチの関係性っていうのは、いわば一種のね、バットマンにおけるジョーカーとバットマンのような、互いになくてはならない存在の関係性を築いているからこそ、どっちのイラストも必要であり、だからこそ、小畑さんのイラストがとても作品にマッチしているのではないかと改めて思いましたという、今コメントがありました。そう思います。ありがとうございます。じゃあ、引き続き質問に戻らせていただきます。Okay, please continue. So, thinking about the art still, what makes Kohata's art so unique, in your opinion, Fuyu-san? なるほど。冬さんの視点からして、小畑さんのイラストが、どのように東京エルデッチエスケープの雰囲気に合うか、ぴったりな理由はどうしてだと思いますかということをちょっとお話しいただけますか？小畑さんのイラストの魅力というのは、私が思ってるだけなんですけど、はい実在するものと歪んだものを同時に内包できるデザインセンスだと思っています。ただ、怖いものではなくて、if を抱かされ、if って英語で言うの、なんて言うんだろうな。if を抱かされる、大丈夫です。大丈夫ですか？はいデザイン、そういうデザインができるのは本当に稀有な才能だと思っています。ありがとうございます。すみません。どうぞ、もう一度。以上です。了解です。ありがとうございます。お願いします。So yeah, Kohata's art has the charm of encapsulating both the real and the distorted world simultaneously. His ability to design something that invokes awe rather than fear is a truly rare talent, and it's really an honor to have him draw all the art of Eldritch Escape Tokyo. And I'm so glad that he was the one to illustrate this game. He really captures the surreal element of this game's setting perfectly. So we've talked about the players, or in this game, the player is called the Hunter. We've talked about the Eldritch. We haven't talked about the Bellwethers yet. And yet the Bellwethers play a very significant role in both the lore and the gameplay of Eldritch Escape. Fuyu-san, could you tell us about the Bellwethers and how you came up with this concept? ありがとうございます。今おっしゃった小畑さんのそうですね、そういった部分についてはこちらも完全に同意ですし、彼がイラストを担当してくださったことをとても嬉しく思っております。ここまではハンターやエルドリッチについては結構触れてきたんですけども、このゲームにはもうね、一つ、重要な存在がいますね。ベルウェザーという存在がいると思います。ベルウェザーはそのゲームを実際に遊ぶ上でも、それとまた世界観の上でもとても重要な役割を果たしていると思いますが、このベルウェザーについて、そしてこのベルウェザーっていう、存在のアイディアをどのように生み出されたのか
詳しくお話しいただくことはできますか？はい。まずですね、GM とプレイヤーは敵ではないというのが私のデザインの根底にあります。GM はプレイヤーを妨害するものではなく、プレイヤーも GM を乗り越えるものではないってことですね。私はGM とプレイヤーで一つの物語を動かしていくっていう構造を大切にしたいと常々考えています。一旦ここで通訳を挟ませてください。Okay, first, at the heart of our design philosophy is the belief that the GM and the players are not enemies. The GM's not there to, hinder the players' fun or their ability to battle, and nor the players have to really try to overcome the GM. Fuyu have always wanted to cherish the structure where the GM and player together drive the narrative. はい、じゃあ続きをお願いします。はい。そこで、ベルウェザーは GM の扱うキャラクターですが、プレイヤーに積極的に攻略法やアドバイスを伝えてくれます。で、プレイヤーと GM が協力して立ち向かっていくわけですね。でそれを成立させているのが、事前に用意された半自動的に動くエルドリッチのデータの構造です。エルドリッチが、もう初めにあらかじめ用意されたデータに基づいて動くことで、ベルウェザーとカリュードが協力してエルドリッチに立ち向かうという構造を作れるようになりました。以上です。ありがとうございます。So, with that philosophy we just explained, Bellwether is a character handled by the GM, but can actively provide strategies and advice to the players. This is made possible by pre-prepared, semi-automatically operating Eldritch data structure. In other words, even if the GM is taking a look at the enemy data whilst playing the game, when the hunters face the Eldritch, they can actively be a partner of the hunter because the Eldritch will move only under certain conditions under certain conditions. So there is really no way the GM can intervene in a negative way to play the game. Yeah, Eldritch Escape is interesting because it is almost a cooperative game when you think about it, because the GM is there to facilitate the game, but they're not necessarily an adversary like they are in other games. And certainly in all RPGs, or in most RPGs, the GM has to kind of play both helper and enemy. But in this game, I think it's more leaning toward the GM is a helper rather than an enemy. And I think that's a really interesting component of this game, but it also had to be really challenging to design that concept and then design the rest of the game around it, which leads me to a question. Fuyu-san, what was the most challenging part of this game to design? はい、ありがとうございます。そうですね、おっしゃるように、このゲームはもう、バトル形式のゲームであるんですけども、もうほとんど協力して遊ぶゲームのような立て付けになっていて、ハンターとベルウェザーがほぼ仲間として戦うことを許されているゲーム構造であって、とても興味深く、そして挑戦的なゲームデザインだったのではないかと思っていますというのが前半部分のコメントになります。では、その流れで質問させていただきたいんですけども、そもそもこの東京エルドリッチエスケープというゲームをデザインするにあたって、最も大変だったこと、最もチャレンジだったことというのはどのような部分になりますでしょうか？そうですね。多分、攻略法を見つけていくゲーム、先ほどお話したことと被るんですが、ボスの攻略法を見つけていくゲームという構造自体が、おそらく TRPG の中で一番
挑戦的な試みだっただろうと思います。何度も死んで蘇生して、で、最初からやり直す、いわゆるボスのデータもリセットされてしまうというのは、プレイ時間も伸びるし、下手をすると、同じデータに何度も挑むだけだからというふうに飽きられてしまうと思うんですね。ですが、何度も死んで何度も挑むゲームが作りたかったので、そのために、まずプレイ時間を短くするために、プレイヤーの人数を1人まで減らして、で、何度も何度も同じボスに挑むというところを、もう知ってるデータに挑むんだからもういいよってならないように、ボスのデータを読み解いていくというギミックを取り入れることで成立させようと考えました。ここが一番挑戦的だったんじゃないかなと思います。ありがとうございます。So the most challenging part of the design was the structure of the game to find ways to overcome the enemies. The fact that it's a game where you die and resurrect often, and then you have to start over from the beginning, means that the playing time can extend. And if it's not designed carefully, the routine, it'll become routine and it might become monotonous and could be boring at sometimes. So thus, in Eldritch Escape Tokyo, to counter this, first he had to think of how to reduce playtime. So he decided, okay, there'll be only one hunter. And then he also introduced a gimmick where, enemies, movements, and actions are to be deduced as you play along and as you die and restart over again. Then, which allows players to keep challenging the same boss despite repeated death. And he believes the game design is the most challenging part of the game design was that area. Yeah, and I can see how, and yet I would say that he absolutely accomplished the objective because this is anything but a monotonous game. This is anything but a slog of an experience. This is a very exciting, very engaging TTRPG that requests a lot of the player. And because there's only one player, there's not a lot of downtime for that player. They're constantly doing something. And so the engagement level is just so vastly different for this game than other TTRPGs, where you might have to wait for other players to take their turn, to do their role play, to attack and combat. And so it's a great way. He's designed a system that is snappy, while also a system that isn't snappy at the cost of depth, because there's a lot of depth in this game too. So if all of that was the most challenging aspect to design around, Fuyu-san, I'm curious, what aspect of the game are you the most proud of? OK。ありがとうございます。まず、いただいた、コメントについてのお返事なんですけど、今、チャレンジだったことについて伺ったんですけども、これは完璧に達成できていると思います。このゲームは、まさに退屈という言葉とは正反対の、常にプレイヤーも GM もかぶりつきで遊べる、ずっとかかりきりでロールプレイも戦闘も楽しめる、ゲームになっていると感じていますということでした。ありがとうございます。はい、ではですね、引き続きなんですけども、じゃあもういわゆるその戦闘システムを組み立てる部分がチャレンジングだったということになりますと、じゃあ逆に言うと、このゲームのどの側面、どの部分に一番自信を持っていらっしゃいますでしょうか？なるほど。そうですね。はい、遊んでいただくと多分皆さんに伝わると思うんですけど、はい。多分ルールを読んだだけだとまだわからないんですよ。それが、ゲームを遊び終わって、エルドリッチの行動を完全に読み切った瞬間にわかると思います。全能感が味わえるんですよ。なるほど。この戦場を私が支配したという感覚を絶対に味わえると思います。その味わいを出す
出せたところですね。そこに一番の自信を持っています。ありがとうございます。Right. Well, you will understand when you play it, but the greatest joy in this game will come in the sense of the almightiness you feel when you reach the moment like, aha, I know exactly how you move and I know exactly how to beat you. So when you completely deciphered the pattern of how the Eldritch moves and attacks, and when you defeat the Eldritch, you'll feel this sense of like almightiness. And he believes that every player will be able to enjoy that sense through the play of Eldritch Escape Tokyo. So that's the part he feels most confident about. And I think he has every reason to feel confident about that, because that is such a rewarding part of the experience. Is you get beat down, you get beat down, you get beat down, and then you figure it out, and then you no longer get beat down any longer. You do the beating, and I think that is incredibly rewarding for the player. So this is the world's first English-Japanese TTRPG simul-release. Fuyu-san, what does that mean to you, to be a part of that? ありがとうございます。本当おっしゃる通りでですね、何度も命を落として、そしてそれと引き換えにですね、ついに敵の倒し方を見出した時のですね、心地よさ、最高の感情っていうのを絶対に体験できるゲームになっていると思っています。では、それに続けての質問となるんですけれども、ちょっとゲームの構造とは別で、もっと広い視点からのお話になるんですが、この東京エルドリッチエスケープはおそらくですね、世界初の、日本語と英語で同時で発売されるオリジナルの TRPG になると思います。こういったゲームの開発をされたということは、冬さんにとってどういう意味合いがありますでしょうか？うん。世界で一番最初というのはとても重要なことだと思います。はい。どんな分野でも、それが、科学でも工業でも、文学でも何でも一緒だと思うんですけど、誰かが一番最初に何かをしたことがそのジャンルの始まりになっていくと思います。エルドリッチがそういったものの一つになれたことを嬉しく思っています。以上です。はい、ありがとうございます。So yes, being the world's first in anything is a very important thing. In any field, like art or music or anything, there's always a start where someone does something for the first time. So being the first in the genre or in the area is always important. And he is very happy that Eldritch Escape Tokyo could be one of those. Yes, that's it. Yeah, being the world's first it's not an opportunity that many people get a chance at, right? Because most things are already done, but not this. And so I'm really, really privileged and grateful and honored that Fuyu-san, you've allowed us to be a part of this world's first with you. And for the game that is the world's first of this kind to be Eldritch Escape, I can't think of a better game for the world's first English-Japanese TTRPG simul-release. So, all right, Fuyu-san, these next two questions people are going to want to know. So I got to ask, if you were a hunter in Eldritch Escape, what would your weapon of choice be? はい、そうですね。おっしゃる通り、世界で一番というのはとても大事なことですし、そのね、おそらく世界初である、英語と日本語同時リリースのオリジナル TRPG が東京エルドリッチエスケープであることで、そしてそれがね、ライオンウィングから出るということをとても光栄に思っております。ありがとうございます。というのが前半部分のコメントになります。そう、ありがとうございます。はい、ここから先はですね、割と個人的な質問がいくつか用意させていただきました。ですね。これがおそらくみんな聞きたい質問だと思うんですけども、
もし冬さんが東京エルドリッチエスケープの世界でのハンターであれば、まあ、どんな武器を選んで戦いますか？武器。武器です。ハンマーです。ハンマーハンマー。長江のウォーハンマーですね。あ長い棒の先にハンマーついてるやつですね。はいはいはい。昔からロマンを感じてます。なるほど。ただ、本当はいいですか、続けても。あ、どうぞどうぞ、はい。本当は、冬は騎士になりたいと思っていたので、なるほど。剣って言いたいんですけど、はいはいはい。東京で剣買えないんですよ。そうですね。はい。そうですね。あ、なるほど。はい。じゃあ、一旦そこまでで、一旦お話はい。をさせていただきました。ありがとうございます。Yes, so what kind of weapon he would choose? He would choose a hammer. He would find a long stick and tie a hammer on it and make it something like a war hammer because he always felt a romantic feeling about using war hammers for combat. He actually would want to say a sword because he always wanted to be a knight. But, it's difficult or almost near impossible to find a sword in Tokyo or walk around with a sword. So, yeah, he will resort with a hammer. And I think he wants to say a little bit more about it. So, ありがとうございます。じゃあ、もし続きがあればどうぞ。はい。そうですね。私は空手をやって、空手で通じるのかな。空手をやってたんですが、エルド大丈夫です。はい。リッチに、エルドリッチに拳で挑むのは、ちょっと無理があるかなと思います。そうですね。ただ、エルドリッチが、人間サイズのエルドリッチが敵だった時には、ちょっと空手で挑んでみたいとは思います。以上です。なるほど。なるほど。ありがとうございます。So yeah, well, also, Fuyu has actually been practiced karate for a while. So he also considered combating Eldritch with his own bare fists. But it's kind of an impractical challenge to go against a massive monster like Eldritch with his own fists. But if in the rare chance where there's a human-sized Eldritch he encounters, he might as well try out his, bare fists to see how much he can combat. And that's the whole story. What confidence to say that you could maybe take on an Eldritch if it were the right size with your bare fists. I really, I'm picturing that in my mind, along with Fuyu-san, you maybe carrying around a makeshift warhammer through the streets of Tokyo, and it's just giving me a good chuckle right now. I'm really glad you chose those as your weapons of choice. Can I just relate that to him? Yes, of course. Okay, yeah, サイズ感さえあってればね、拳で挑んでみたいっていうのもすごい自信ですねっていうふうになんか言ってます。うん。まあ、それと同時にね、自作の、ハンマーがついた槍のようなものを持って戦う姿も含めて、まあ、ちょっと、その姿を想像するだけで、ちょっと、思わずクスッと笑ってしまうような、とてもコミカルで面白い答えでしたっていうことでした。ありがとうございます。Thank you very much. Okay, please, you can continue with your questions. Absolutely. Well, and now I know never to anger you, Fuyu-san, knowing that you're a karate expert. So I'll do my best not to get on your bad side going forward. So 2 more questions here. People will want to know this next one. Now that we've explored Tokyo with this release, is there a city you'd like to explore next if you had the opportunity to? はい、ありがとうございます。そうですね。まあ、冬さんが空手が得意であるということを聞いたんで、まあ、冬さんを怒らせないように気をつけようと思いました。ということをまず言ってました。はい。はい。He said, you're right. And then, ではですね、次の質問なんですけれども、まあ、今回のね、東京エルディッチエスケープで、まあ、東京という舞台をね、たっぷり味わい尽くせる作りになったと思っています。もし、まあ、東京以外を舞台にしたエルドリッチエスケープを制作できるとしたら、どこの都市を舞台にしたいなどのイメージはお持ちでしょうか？まあ、もしあれば、その理由なども含めてお伺いできれば嬉しいです。はい。
もし私が狩人になってしまったなら、マンハッタンを舞台にしてみたいです。ニューヨークですね。はいはいはい。それから、あと、ロンドンと、あとダブリン。ああ。全部、旅行で行ってみたい場所なんですよ。なるほど。はい。自分が行ってみたい街とか、好きな街をやっぱり舞台にしたいと思いますね。以上でああ。す。はいはい。ちょっとすみません、追加での質問なんですけど、やっぱりその自分が行ってみたい街とか、気になってる街っていうのはやっぱり例えばこのゲームを買ってくれた人たちが、自分たちで物語を拡張したいときには選ぶとやっぱりいいっていうふうに思ってたりしますか？そうですね。自分ま、が好きな街を舞台にすべきだと思います。うん行きたくない街を舞台にしても、狩人としてそこにいても楽しくないと思うんですよね。ああ、そうですね。やっぱり行きたい街、観光したい街に行ってそこでエルドリッチに会ってもらう方が怖くて楽しいと思います。観光とバトルを同時に楽しめるっていうことですね。そうそうそう。東京タワーの下でね、殴り合ってもらう。ああ、なるほど。うん。ありがとうございます。Yeah, so he says if he could become a hunter, so he would definitely want to set the stage in Manhattan, New York. Also, maybe London and Dublin too. And the reason behind this is because these are all the places he personally would like to visit. He also went on to saying that, if you are to choose a city outside of Tokyo and play Eldritch Escape, you should choose a city where you're interested in, or at least the player's interested in, because you do not want your hunters roaming around a city you want to get out of for different reasons. You would rather like to do, sightseeing and combat at the same time, like fighting under the Eiffel Tower, for example. Yeah, and I think So there are a lot of opportunities in the role play for players to fight against the backdrop of their favorite city, and so there's even a whole section in the book dedicated to how to create a scenario. And hopefully, players will, once they kind of run through the scenarios that we've included, and they run through the Eldritch that we've included, that they then create their own scenarios that take place in their favorite cities. I will say that. Eldritch Escape London has a nice ring to it, has a really nice ring to it. So, you never know what may happen in the future. There could be an Eldritch Escape London or New York or Dublin somewhere down the line. Okay, so lastly, Fuyu-san, do you have any final words for the fans and the backers of this project? ありがとうございます。その通りですね。このルールブックにはですね、シナリオを書くためのセクションっていうのもしっかり、取られていますので、プレイヤーやこのゲームを手に取ってくださった方々がですね、収録されているシナリオを遊びきったら、自分たちが好む都市や街などを舞台に、ぜひ、それぞれのエルデッチエスケープを遊んでもらえたらなというふうに思ってますと。あと、ロンドンエルデッチエスケープっていうのはですね、すごい響きがいいので、なんですね、もしかしたらね、次があれば、そういったことの作品とかもぜひ、ね、確かに語呂がいいですよね。英語版だと、エルドリッチエスケープロンドンっていう風になりますけど。いいですね。元からね、暗い街ですからね、雲とかかかっててね。そう、まさに。そうですね。そういったこともできるのではないかと思ってます。ではですね、長時間ありがとうございます。最後の質問となります。ここまでいろいろな角度からですね、東京エルデッチエスケープのこと、または冬さん自身のゲーム感やなどについていろいろ伺ってきましたが、最後にですね、ここまで聞いてくださったファンや本キックスターターのバッカーの方々などにお伝えしたいことはありますでしょうか？まだ伝え足りないことなどあれば、ぜひここで語っていただければと思います。はい。エルドリッチエスケープは本当に楽しいゲームに仕上がりました。なので、期待をしていて大丈夫です。あなたの期待に必ず応えます。その上で、ロンドン、ダブリン、マンハッタン行くのかわからないですけど、まずは東京にて、あなたのハンティングの成果を
楽しみにお待ちしています。そうですね。狩人の皆様、良き狩りをという感じですかね。ありがとうございます。Right. So Eldritch Escape Tokyo has become a really, really fun and interesting game. He is very sure that it will even surpass the expectations of you have. So please, have high hopes for the game when you play for it. We spoke a lot about other cities too just now, but first, please enjoy your hunting in Tokyo, and he'll be expecting a lot of hunting reports from all you hunters. And yeah, to all the hunters, I wish you good hunting. And thank you, Fuyu-san, for your time and for talking with us today. Of course, from me to you, thank you for giving LionWing the opportunity to work with you and to publish Eldritch Escape Tokyo. I second everything you said there. I think players are going to love this game. And I'm glad that we got to spend the last hour together kind of pulling the curtain back a little bit on how you design this game and what elements of the game you find to be the most thrilling and important. So thank you so much for today, Fuyu-san. Henschel-san, thank you for interpreting. And that will be it for today's interview and this episode of LionWing Talks. If you haven't backed the project, be sure to check it out. Give it a look. I think there's something for everyone in this game, and it's unlike anything we've ever done before. And I think it's unlike most things that are already out there. So I can't think of a better way to try out a new game than for it to be Eldritch Escape Tokyo. So thank you everyone for your time, and hopefully we'll see you on the Kickstarter. Take care now.